Bawi Khrih ah dawtmi zumtu vialte hna, hi bantukin online in Pathian bia in thazaang i lekṭinak caan ṭha cang le kan hmun vialte cawkah hmasa bik ah Pathian sinah lawmnak bia ka chim. Hi nihin ni cu kan nu bupi nih mithiang Paul a lung aa thlennak pawi kha a kan tuahpiak i cu chung i kan relmi thawngṭha bia cu Mark a ngan pali a hme pakhat in pakul tiang lamkaltu a ngan 22 a hme pathum in 16 chung kha si. Ka rel ti lai lo, a sau tuk lai caah i cu chung i kan hmumi vialte chungin le cun mithiang pawl sining te kha thazaang i lak dingah nihin ah kaa thimmi a si. I a pakhatnak ah mithiang pawl hi AD kum nga ah a chuakmi a si tiah Baibal thiamsang pawl nih a kan chimmi a si. AD kum nga ah a chuak i Khrihfa cu a si lo. Nang le kei bantukin tipil zong a ing lo. Asinain Galati a ngan pakhat a hme 15 chung kan zoh tikah ka chuah hla in Bawipa nih a ka thim a ti. Cucaah mithiang Paul hi Khrihfa a si lo na tein Khrih he an i pehtlaih hnu aa lung aa thlen hnu ah hin Khrihfa chungah a ummi a si ko na tein mithiang Isaiah bantukin ka chuahka in Bawipa nih a ka thim a ti vemi pa a si. Mithiang Paul aa lung a thlennak hi 30 le kum nga a ti a si. Zeitindah aa lung a thlen timi cu Baibal chungah kan rel ti lai lo i voikhat cu Khrihfa hi Jerusalem ah khan an rak hremnak a tlung i mah hremnak a tlun tikah khan Khrihfa vialte kha hmunkip kaa kip ah an i ṭhek dih i an zamnak kip ah khan Pathian thawngṭha bia kha an chim ti si. Mah Pathian thawngṭha bia an chimmi chungah Baibal chungah a lang khomi cu khua pahnih kan hmuh. Cu hna cu Damascus le Antioch khua hna an si. Mah Jerusalem i a ummi Khrihfa hna kha Damascus le Antioch khua khan an zam i cu an umnak an khua ah khan Pathian thawngṭha kha an chim, an phuan, zumlotu hna kha an chim ti kha kan hmuh. Cuti i an chim tikah khan mah khua chung i a ummi hna nih khan Khrihfa kha an huat tuk hna ti si. An huat tuk tikah khan zeitin an tuah ti ahcun Jerusalem i a ummi Judah upa hna kha thawng an theiter i nanmah nih kan khua i ummi Khrihfa hna kha hremnak ra pe u tiah thawng an thanh ti si. I thawng an thanh tikah khan Jerusalem i ummi Judah upa pawl nih khan mithiang pawl kha Damascus khua kha an thlah i Khrihfa hrem dingah khan aa thawh ti si. I a kal i lam ah khan Damascus khua a luh lai te ah khan Jesuh Khrih nih ceunak in a vun kah i a mit a caw. I a nuam ti khan Jesuh Khrih an i tawh ni aa lung aa thlen hnu ah khan mithiang pawl hi khawika dah a hmasa bik ah a kal ti ahcun Sinai tlang cungah a kai ti si. Sinai tlang cungah a kai i Sinai tlang cungah khan thla a va cam. Cun khatlei ah Pathian kha lam hmuhsak awkah bawmhnak a va hal ti si. I mah thla a cam dih hnu ah khan Sinai tlang cungin a rung ṭum i a voikhatnak a khualtlawnnak a mission rian kha a thawk ti kha si. I hnulei kan kir ṭhan a si ahcun zeidah kan hmu thazaang lak ti dah hika zawn te chim ka duh ti ahcun hlan Khrihfa hna kha Khrihfa hmasa hna kha hremnak um tikah khuadang ramdang ah an zam i cu an zamnak hmun ah khan Pathian thawngṭha kha an chim ti kha kan theih. Kannih Laimi zong nihin kan ram kan boruak kan zoh tikah kanmah kan umnak kan khua le kan ram chuahtak in miphun dang ram ah a zammi zong kan um lai, khua dang hmun dang ka dang a zammi zong kan um lai. Hi hna bantukin kan kalnak paoh kip ah kan phaknak paoh ah Bawipa thawngṭha kha aupi dingah Pathian nih mithiang pawl bantukin a kan fial. Hi Damascus khua i a ummi Khrihfa bantukin a kan fial timi kha tuzaan caan ah hika zawn ah langhter ka duhmi si. Cun a pahnihnak ah mithiang Paul kha bitin a va kal i mission rian a ṭuan. A voikhatnak mission rian a ṭuan. I mission a voikhatnak mission rian a ṭuan ah khan kum hnih chung a ṭuan i mah kum hnih chungah khan Barnabas he an ṭuanṭi ti si. A pakhatnak ah Barnabas he an ṭuanṭi. Cucu a kum i kan chim ahcun AD 40 le kum ruk in AD 40 le kum tiang kha si. A voi hnihnak ah a khualtlawnnak a mission rianṭuannak kha zeitindah a thawk ṭhan tiah cun AD 50 in 50 le kum hnih karlak ah khan a mission rianṭuannak kha si. I mah a voi hnihnak a mission rianṭuannak ah khan Khrihfabu pasarih kha a dirh ti kha kan hmuh. I mah Khrihfabu a dirh hnu ah khan A voi thumnak kha AD 50 le kum thum in AD 50 le kum sarih tiang kha si. Natein Khrihfabu kha a dirh ti lo. Khrihfabu a dirh cangmi hna kha thazaang a pek hna i mah Khrihfabu chungin khan hruaitu tete kha amah nih a chim hna i Khrihfabu zohkhenhtu ah a khanh hna ti kha kan hmuh. Hika zawn ah thazaang i lak ding dah ka duhmi cu mithiang Paul hi Kawng kawng pakhat a sinak a langhternak kha kan hmuh. Zeicahtiah cun Khrihfabu a dirhnak kip paoh ah khan hruaitu tete kha a chim hna. Hruaitu kha a chim hna i mah hruaitu hna kha mission rianṭuantu ah a hman hna. Cacun a mission rianṭuannak hi a kau chinchin i zumtu tampi kha Pathian keihram ah a hruai khotu, a phakpi khotu Pathian salṭha a sinak kha kan hmuh khawh. Cun a palinak khul a tlawnnak cu AD 68 ah a si. Mithiang pawl kha an tlaih i a lu an tan. Mah mithiang pawl an tlaih i a lu an tan hnuah khan Khrihfa mithiang pawl nih a thiammi hruaitu hna nih khan Khrihfabu a dirtakmi Khrihfabu kha an zohkhenh an hruai hna ti kha mithiang pawl tuanbia kan relmi chuak kan hmuh khawhmi a si. Cucaah hika hmun te ah pakhat te langhter chih ka duhmi cu Mithiang Paul hi hi tluk in a fimmi, a ṭhawngmi, thil a ti khomi a si ko natein zeitluk in dah aa toidor ti kha amah cakuat chungah kan hmuh khawhmi chung te khan pakhat te rel ka duh. Hi Timote khatnak chungah zeitin a chim tiah cun kei cu an lakah misual bik ka si ko a ti. Hi tluk in a felmi, hi tluk in Pathian aa bochanmi, hi tluk in Pathian a ṭihzahmi Pathian salpa, Pathian salṭha. Amah hmanh nih kei cu an lakah misual bik ka si ko a ti ahcun nang le kei nih cun zeitluk in dah misual kan si zia kha kan langhter i kan nunnak in siseh, kan hmurka in siseh, kan ziaza in siseh, kan langhter ding si ti kha hika hmun ah chim ka duhmi si. Cun mithiang pawl hi Pathian a zumhnak ah a lung aa thlen hnu in cun zeitik hmanh ah hnu le a kir ti lomi, hnu le a zoh ṭhan ti lomi pa a si ti kha kan hmuh khawh. Cucaah cun nihin mithiang pawl lungthlennak ni ah nang le kei Pathian nih a kan auh i a fa ah kan cohlan, Pathian fa kan si, Pathian rocotu kan si, Pathian mifa kan si, Pathian rianṭuantu kan si, amah zungzal nunnak co dingah kawhmi kan si bantukin nang le kei cu mithiang pawl bantukin hmailei ah fong chin usilaw Pathian ram kaunak caah kan nunnak kan zeizong vialte hi a hmang khotu fanu paṭha kan si khawhnak ding caah thlacamnak ah kan pekchan hna lai ti zong kha chim ka duh. Nihin cu nihin chung i kan relmi gospel chung in pakhat te thazaang electric dah ka duhmi cu thlaici vorh bia kha si. Mah cu kan hmuhmi cu thlaici kong he pehtlaih in kan zapi te kan bahat cang mi si ko caah ka rel ti lai lo i a tawinak in chim ka duhmi cu a si ti ahcun kan theihmi thawngṭha kan chimmi thawngṭha kan relmi thawngṭha hihi kan hmurka lawng in chim loin kan ka lawng in rel chim loin cun hna theihnak lawng in si loin kan nunnak kan zeizong vialte in kan tuahsernak in a langhter khotu zumtu ṭha kan si i thil ṭha tampi a tlaimi Khrihfa ṭha kan si khonak ding caah hin tuchun caan ah thazaang i lak ding chim ka duhmi si. A ngaitu nan dihlak cungah Bawipa nih a thar thluachuahnak in pe ko hna seh. Amen. Radio Veritas Asia. Hakha in caan hmannak.